Bonjour et bienvenue sur Sola Scriptura. Aber herzlich willkommen auf dem Kanal Sola Scriptura. Aujourd'hui, nous allons répondre à une question d'un sujet que vous nous avez posé. Und heute haben wir Antwort gegeben auf eine Frage, die ihr habt uns gestellt habt. Le thème que nous allons voir, Das Thema, das wir anschauen wollen, doit-on quitter les grandes villes? eben, ist der Zeitpunkt gekommen, um die grossen Städte zu verlassen? Nous allons prier. Wir wollen beten. Notre Père, nous te remercions Lieber Vater, wir danken dir pour ce moment d'étude. für den Moment, für das Studium. Inspire-nous Du uns leiten, et bénis tous tes enfants du all deine Kinder qui segnen, regarderont cette vidéo. die das Video werden Au nom anschauen. de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. Doit-on quitter les grandes villes? Eben, ist der Zeitpunkt da, um die grossen Städte zu verlassen? On a de plus en plus de personnes qui se posent cette question. Und es sind immer mehr Leute, die sich die Frage stellen. Dans le magazine Sud-Ouest France, Aber in der Zeitung Ouest France, le magazine nous dit, va-t-on quitter les villes pour élever les chèvres à la campagne? und dort der Titel ist, sollte man die Städte verlassen, um Geissen zu züchten. Et ils nous disent qu'en 2019, Und dort heisst es in 2019, 57% des personnes souhaitent quitter les villes. dass 57% der Leute, von der Bevölkerung möchte die Städte verlassen. Et le journal L'Echo Und die Zeitung, der Echo, nous dit quitter les grandes villes pour mieux vivre. La tentation après le Covid. eben, die Versuchung nach dem Covid, der Titel dort ist, die grossen Städte zu verlassen, Et dans besser zu leben. dans le journal canadien, Und in der kanadischen Zeitung, on nous dit un nombre record de Montréalais qui quittent Montréal. eben eine Rekordzahl von Leuten, die Montreal verlassen. Dans le journal suisse, In der Schweizer Zeitung, on nous dit que les gens qui ont été secoués par le Covid, und dort heisst es, die Leute, die sind erschüttert worden durch den Covid, les Suisses veulent retourner à la campagne. dass die Schweizer wollen auf das Land leben. On voit de plus en plus Und das sehen wir immer wie mehr. ce qui se passe dans le monde. Weil das, was in der Welt passiert, Nous devons nous poser beaucoup de questions. da müssen wir uns eben viele Fragen stellen. En tant que chrétiens, Als Christ besonders. le fait de voir plusieurs personnes qui veulent quitter les grandes villes, Und eben, wenn man da bemerkt, dass mehrere Leute wollen eben die Städte verlassen, ça devrait nous interpeller. sollte das uns hinterfragen. Alors avant d'aller plus loin dans notre question, Und eben, bevor wir weitergehen in unserer Frage, nous devons nous poser la question. müssen wir uns selber die Frage stellen, D'où viennent les grandes villes? von wo kommen die grossen Städte? D'où vient l'idée des grandes villes? Von wo kommt die Idee von der grossen Städte? Vous savez, Wisst ihr, quand Dieu a créé l'homme, wo Gott hat den Mensch geschaffen, quand Dieu a créé Adam, wo Gott Adam hat geschaffen, comme un parent qui attend un enfant, also wie ein Vater tut auf sein Kind warten, qui prépare la place pour l'enfant, wo für sein Kind tut, einen Ort parat machen. Dieu, avant de créer Adam, Bevor hat Gott Adam geschaffen, il a créé l'endroit où Adam devait vivre. hat den Ort geschaffen, wo Adam sollte leben. Dans Genèse 2, verset 15, In 1. Mose 2,15 on nous dit, wird gesagt, Dieu prit l'homme, Gott hat den Mensch genommen il le mit dans le jardin. und hat ihn in den Garten Eden gesetzt. Donc, quel est l'endroit que Dieu avait prévu pour Adam? Eben, was war der Ort, wo Gott hat vorgesehen hatte für Adam? C'était le jardin. Ist doch der Garten Eden gewesen. C'était l'environnement qui était propice pour Adam. Und das ist der beste Ort, wo Gott hat gemacht für Adam. Avant que Dieu ne crée le poisson, Bevor was Gott hat den Fisch geschaffen, il a créé la mer et l'eau. hat er doch das Meer und das Wasser geschaffen. Avant que Dieu ne crée les plantes, Bevor was Gott hat Pflanzen gemacht, il a créé la terre. hat er den Boden gemacht, die Erde. Si vous retirez l'eau, le poisson de l'eau, Wenn wir jetzt den Fisch aus dem Wasser nehmen, il va mourir. tut er ja sterben. Si vous retirez la plante de la terre, Wenn wir Pflanzen aus der Erde reissen, elle va mourir. tut sie auch sterben. De même, Und eben das si Gleiche, nous retirons wenn wir ausreissen, l'homme den Mensch de son environnement, von seiner Umgebung, c'est pour sa mort. ist es auch für seinen Tod. Donc quand nous partons, on doit se poser la question, Und eben, wir müssen uns die Frage stellen, d'où vient la conception des villes? von wo kommt das Prinzip der Städte? Après le péché de l'homme,
Nach der Sünde vom Mensch vous avez l'histoire de Abel et Caïn. haben wir die Geschichte vom Kain und vom Abel. Ces deux frères Die zwei Brüder, qui, il y a eu un problème. und die haben das Problem gehabt. Caïn a tué son frère Der Kain hat seine Brüder getötet. parce qu'il ne voulait pas suivre le plan de Dieu. Il était jaloux de son frère. Und er wollte nicht einen Plan Gottes folgen und war schalus auf seine Brüder. Son frère qui voulait honorer Dieu. Seine Brüder, die hat er in Gott gegeben. Dans Genèse chapitre 4, In 1. Mose Kapitel 4, on nous dit après cela, il y a eu la marque de Caïn. das heisst, nachdem hat der Kain sein Mahlzeichen bekommen. Et lorsqu'il a reçu cette marque, Und als er das Mahlzeichen bekommen, c'était pour le protéger ist es um ihn zu beschützen, de l'attaque des hommes. von den Angriffen der anderen Menschen. Mais quand on regarde la généalogie de Caïn, Und dann, wenn man schaut, die Nachkommenschaft von Kain, on voit qu'elle est opposée à la généalogie de Seth. und dann sehen wir, dass sie im Widerspruch waren mit den Nachkommen von Seth. Les descendants de Seth, Weil die Nachkommen von Seth c'était ceux qui voulaient faire la volonté de Dieu. sind die, die haben den Willen von Gott ausgeführt. Pourtant, les descendants de Caïn, Aber die Nachkommen von Kain, ce sont ceux qui se rebellaient contre Dieu. das sind die, die haben eine Rebellion gemacht gegen Gott. Le premier meurtre vient de la lignée de Caïn. Eben, der erste Totschlag auf dieser Welt ist von der Nachkommenschaft von Kain. La première polygamie vient de la tribu, de la lignée de Caïn. Und die ersten Männer, die mehrere Frauen hatten, kommt auch von der Nachkommenschaft von Kain. Et lorsqu'on part dans Genèse 4, Dann, wenn wir gehen, die 1. Mose 4, le verset 16 à 17, Vers 16 und 17, on voit bien da sehen wir gut, que le fait de la ville, les premières villes furent bâties par les descendants de Caïn. und da sieht man in dem Text, dass die ersten Städte sind, geschaffen worden von der Nachkommenschaft von Ils ont Kain. décidé de ne pas vivre Sie haben sich entschieden, nicht so zu leben, là où Dieu avait le plan pour eux. dort, wo Gott hat wollte, nach seinem Plan, wo sie leben. Ils ont décidé de vouloir Und sie haben sich entschieden, vivre hors außerhalb von dem zu leben, de là où Dieu voulait qu'ils vivent, dort, wo Gott hat wollte, wo sie leben sollten, dans la nature. in der Natur. Bien que le jardin d'Éden n'était plus, ils ne pouvaient plus entrer dans le jardin d'Éden, Oder sie haben ja nicht mehr zurück in den Garten Eden gehen. mais ils ont décidé de dire, ils vont bâtir les villes. Und sie haben sich entschieden, Städte zu bauen. Si on regarde le mot ville Und en wenn man hébreu, das Wort Stadt auf Hebräisch anschaut, c'est un mot très intéressant. ist es ein interessantes Wort. Ça veut dire, le mot ville en hébreu Eben das Wort Stadt auf Hebräisch veut dire agitation, ist gleich der Bedeutung aufgewühlt, angoisse, ängstlich, terreur. der Terror. Est-ce que c'est pas ce que vous et moi nous ressentons lorsque nous sommes dans les villes? Ist das nicht auch ein Gefühl, das wir auch empfinden, wenn wir in der Stadt sind? Voilà ce que la Bible nous dit. Und das sagt uns die Bibel. Que la ville veut dire agitation, Dass die Stadt soll heissen Aufgeregtheit, terreur, der Terror angoisse. und Angstzustand. Genèse chapitre 11, Und 1. Mose Kapitel 11 l'histoire de la tour de Babel. ist eine Geschichte vom Turm zu Babel. On voit encore des personnes qui ont bâti une ville Und da sehen wir wieder Personen, die eine Stadt baut, pour se protéger contre Dieu. sich zu beschützen gegen Gott. C'est là l'histoire de Babel, confusion. Und wegen dem dort die Geschichte von Babel, die heisst Konfusion. Ils ont dit, nous allons faire une ville pour nous. Und haben gesagt, wir machen die Stadt für uns. Et finalement, Und schlussendlich c'était un instrument de rébellion contre Dieu. ist es ein Instrument von der Rebellion gegen Gott. Abraham, Der Abraham, lui qui a grandi à Babylone, er ist schon aufgewachsen in Babylon, parce qu'il vient de Chaldée. weil er kommt ja von den Chaldäer. Chaldée est une province de Babylone. Und Chaldea ist eine Provinz in Babylon. Qu'est-ce que Dieu dit à Abraham? Und was sagt Gott in Abraham? Sors de Babylone. Gang raus aus Babylon. Il lui dit de sortir de la grande ville pour l'amener où? Und er hat ihm gesagt, er hat ihn rausgeführt aus der grossen Stadt, um ihn wohin zu führen. À Canaan. Nach Kanaan. Est-ce que Abraham avait les immeubles là-bas? Hat Abraham dort Blöcke gehabt? Immobilien? Nein. Il vivait dans les tentes. Er hat in Zelten gelebt. Donc il n'avait pas de lieu fixe. Und also hat er nicht einen fixen Ort gehabt.
pourtant il était riche. Und er war aber gleich ja reich gewesen, der Abraham. Nous voyons déjà le fait que quand Dieu voulait protéger ses enfants, Und wir sehen ja schon das Ziel von Gott, wenn er will seine Kinder beschützen il voulait qu'ils soient dans un environnement où ils sont proches de la nature. hat er für sie eine Umgebung vorgesehen, die ist nahe bei der Natur. Maintenant, Und jetzt, essayons de voir wenn wir mal schauen, quelques raisons pourquoi il faut quitter les villes. ein paar Gründe, wieso sollte man die Stadt verlassen. La première raison, Der erste Grund, c'est pour éviter tous les jugements qui viennent dans le monde. zu entrinnen in den Gerichten, die über die Städte kommen. Nous avons l'exemple Wir haben das Beispiel de Sodome et Gomorrhe. von Sodom und Gomorra. Lorsque Abraham Wo der Abraham, a eu une dispute avec son frère Lot, wo er hat, ein Widerwort hatte mit seinem son Bruder, neveu, seinen Neffe, der Lot. Lot a choisi d'aller vivre à Sodome, Und der Lot hat gewählt, nach Sodom zu leben. dans une grande ville. In einer grossen Stadt. Et qu'est-ce qu'on nous parle de Sodome? Und was wird gesagt über Sodom? On nous dit dans Genèse 13, verset 13, In 1. Mose 13, Vers 13. que c'était des gens qui étaient méchants et pécheurs contre Dieu. Und dort ist geschrieben, dass die Leute sind böse waren und sündig gegen Gott. Et dans Ézéchiel 16, Und in Hesekiel 16, verset 48 à 49, Vers 48 und 49, on nous dit wird gesagt, que c'était des gens, c'était une ville qui était matérialiste. dass es eine Stadt war, wo die Leute sind materialistisch waren. Et vous savez très bien Und ihr wisst ja genau, que la ville de Sodome et Gomorrhe dass die Stadt von Sodom und Gomorra était remplie d'immoralité. ist gefüllt war mit Immoralität. C'est pourquoi on parle de Sodome, Wegen dem redet man auch heute noch von Sodom, d'où vient le mot sodomie. wo das Wort rauskommt, Sodomie. Ils voulaient coucher avec les anges, les hommes qui étaient dans cette ville. Und die Leute wollten sogar mit den Engeln ins Bett gehen. Donc Sodome et Gomorrhe étaient matérialistes, Eben die Stadt war materialistisch, il y avait beaucoup de violence viel Gewalt hat es gehabt et l'immoralité. und Immoralität. L'autre qui pensait qu'il était sage en prenant ses décisions, Und der Lot hat auch gemeint, er sei weise, wenn er die Stadt gewählt hat. il s'est retrouvé qu'il a tout perdu. Und schlussendlich hat er alles verloren. Au point Sogar an einen Punkt gekommen, où ses enfants wo seine eigenen Kinder, ont eu l'idée de coucher avec leur père. die haben die Idee gehabt, mit ihrem Vater ins Bett zu gehen. Parce qu'ils n'avaient pas confiance que Dieu pouvait leur trouver un homme. Weil sie kein Vertrauen zu Gott haben, dass Gott ihnen einen Mann geben kann. L'autre prenant cette idée Und der Lot hat die Idee genommen, d'éduquer ses enfants dans cette ville, seine Kinder in dieser Stadt zu verziehen. il s'est pas rendu compte Er ist sich nicht bewusst gewesen, à quel point an was für einen Punkt, la ville a eu raison sur ses enfants. wie die Stadt einen Einfluss hatte auf seine Kinder. Et il a perdu aussi sa femme. Und er hat auch seine Frau verloren. Vous vous rendez compte? Könnt ihr euch das vorstellen? Où l'histoire de Sodome et Gomorrhe, qu'est-ce que nous apprenons de cette histoire? Und eben, was können wir daraus lernen aus dieser Geschichte? Nous apprenons Wir lernen daraus, que lorsque ces jugements sont venus, wo das Gericht ist gefallen war, Dieu a demandé à Lot de sortir de la ville. aber wo das Urteil über die Stadt ist gefallen, hat Gott von Lot verlangt, die Stadt zu verlassen. Dans Matthieu 24, In Matthäus 24 Jésus nous dit, sagt Jesus, parlant de la fin des temps, wo er redet über die Endzeit, il nous dit dans Matthieu 24, verset 15, sagt der Matthäus 24, Vers 15, lorsque vous verrez l'abomination de la désolation wenn ihr werdet sehen, das Gräuelbild von der Verwüstung, dont a parlé le prophète Daniel, von wo der Prophet Daniel hat geredet, établi en lieu saint, wo im Heiligen Land sein, que celui qui lit fasse attention. wo wer das liest, soll aufmerksam sein. Dans Luc 21, In Lukas 21 Luc va plus en profondeur. geht Lukas noch mehr ins Detail. Il parle lorsque Luc et Marc Eben Lukas und Markus, nous disent que lorsque l'armée romaine va envahir, wenn die römische Armee wird belagern, fuyez dans les montagnes. müssen sie flüchten in die Berge. L'histoire nous dit Die Geschichte sagt uns, qu'avant la destruction de Jérusalem, bevor ist Jerusalem zerstört wurde, lorsque l'armée romaine est venue, wo die römische Armee gekommen ist poser leur étendard, und ihre Fahnen haben eingepflanzt, tous les chrétiens qui avaient écouté les paroles de Jésus all die Christen, die haben auf das Wort von Jesus ont vu que gehört, c'était le signe de fuir la ville. haben begriffen, was das Zeichen ist, um die Stadt zu verlassen.
Et ils sont sortis. Und sie sind rausgegangen. L'histoire nous dit Die Geschichte sagt uns, qu'aucun chrétien n'a péri dans la ville. dass nicht ein einziger Christ in der Stadt ist, ums Tous ceux Leben qui ont gekommen. suivi ce que Jésus a dit. All die haben in dem nachgefolgt, was Jesus Parce que les sagt. Romains sont venus. Weil die Römer sind gekommen, Ils sont venus, sie sind eben gekommen, ils ont mis leur étendard sie haben die Stadt belagert et ils sont repartis. und nachher haben sie sich zurückgezogen Alors les chrétiens ont vu, ils sont rappelés ce que Jésus avait dit. und nachher haben die Christen sich erinnert an das, was Jesus hat gesagt. Ils sont partis. Und sie sind dann vorgegangen. Mais ceux qui n'avaient pas suivi Und die das nicht haben ont befolgt, fini dans le massacre qui s'est passé. sind ums Leben gekommen in dem Massaker. Est-ce que vous voyez encore un point que Jésus dit à ses disciples de sortir de la ville de Jérusalem et Judée? Seht ihr noch hier auch noch den Punkt, wo Jesus hat gesagt, in seinen Jüngern, um Jerusalem zu verlassen, Pour aller en campagne, um auf das Land zu leben, dans les montagnes, très loin. in die Berge zurückgezogen. Et c'est là où ils ont été protégés. Und dort sind sie geschützt gewesen. Lorsque Constantin a changé le samedi à dimanche, Wo der Konstantin hat den Samstag auf einen Sonntag verlegt, en 321, an den 321, il y a un décret qui a été prononcé hat es ein Sekret gehabt, das ist ausgesagt wurde. que seuls les chrétiens, seuls ceux qui vivaient en campagne devaient être épargnés de ce décret. Dass einzig und allein die auf dem Land leben, von dem verschont werden bleiben. Mais ceux qui vivaient dans les grandes villes Aber die in den Städten haben n'étaient gelebt, pas épargnés. sind nicht begnadigt Vous worden. n'avez pas remarqué lors du Covid, Haben ihr nicht bemerkt, wo der Covid da ceux ist? qui vivaient en campagne Die haben auf dem Land gelebt, n'ont pas eu de difficultés haben keine Schwierigkeiten gehabt. comme ceux qui vivaient dans les villes. So wie die in der Stadt haben gelebt. Et en campagne, Und auf dem Land, on peut voir l'exemple lors de la grande crise de 1929, das haben wir auch gesehen während der grossen Krise von 1929, où il y avait ce qu'on appelle un moment de la Grande Dépression. eben der Moment von der grossen Depression. On nous explique Dort wird uns erklärt, que ceux qui vivaient en campagne dass die haben auf dem Land gelebt avaient plus d'avantages que ceux qui vivaient dans les grandes haben villes. mehr Vorteile gehabt, als die haben in der Städten Ceux qui gelebt. vivaient en ville avaient des problèmes, ils n'arrivaient pas à manger. Die in der Stadt haben gelebt, haben nichts mehr zu essen gehabt. Mais ceux qui vivaient en campagne Aber die auf dem Land haben gelebt, avaient de quoi manger. haben genug Nahrung gehabt. Les articles que je vous présente là Die Artikel, die ich euch hier zeige, vous montrent que zeige euch, les gens n'ont pas ressenti la famine et la crise en campagne. dass die Leute haben nicht Krise und Hungersnot gehabt auf dem Land. Ils avaient de quoi manger. Sie haben zu essen gehabt. Vous vous rappelez lors du Covid, Könnt euch erinnern, während dem Covid, regardez l'image schaut die Bilder an. de toutes les personnes qui se sont alignées pour attendre de quoi manger. Das sind alles Autos, die haben Schlangen gestanden, um zu essen überzukommen. Dans les grandes villes, ils attendent la banque alimentaire, de quoi manger. Auch in den grossen Städten haben sie müssen anstehen, um zu essen überzukommen. Pourtant, ceux qui étaient en campagne, Aber die auf dem Land haben gelebt, qui étaient déjà habitués à cultiver les patates et toutes les autres choses, die Leute, die sind gewöhnt, Pflanzen um zu essen zu haben, n'étaient pas alignés là. die sind dort nicht Schlangen stehen. Regardez toutes les voitures qui sont alignées pour attendre de quoi manger. Und das sind alles Leute, die warten, um etwas zu essen überzukommen. Parce que les magasins Weil die Einkaufscenter se sont vidés en quelques minutes. sind leer gewesen, wenige Minuten. On a vu une pénurie. Und wir sehen, alles ist leer. Donc nous voyons que vivre en grande ville, Eben hier sehen wir jetzt eben auch, in der grossen Stadt zu ce leben, sera très difficile pour les enfants de Dieu. wird sehr schwierig sein für die Kinder Gottes. Surtout Besonders auch, que bientôt il y aura la fin du cash. weil ja bald Bargeld zu Ende wird kommen. La BCE, la Banque centrale, Also die Zentralbank annonce qu'il n'y aura plus le cash d'ici quelques années. sagt voraus, in wenigen Jahren wird es kein mehr Bargeld geben. Alors si la marque de la bête est décrétée, Aber wenn dann das Mahlzeichen vom Tier wird als Dekret rauskommen, ou ceux qui refusent die werden das nicht ne annehmen, pourront ni acheter werden nicht mehr können kaufen ni vendre. und nicht mehr verkaufen. Alors comment ils vont faire? Also wie werden sie es denn machen? Parce que si vous n'êtes pas dans le système, Wenn ihr nicht in dem System sind, vous serez obligé de trouver comment s'en sortir. müsst ihr eine Lösung finden, wie sich in dem zu entkommen. Mais si vous et moi nous dépendons des supermarchés pour manger, Aber wenn ihr und ich eben abhängig sind von den Einkaufszentren um zu essen, alors nous so, sommes en danger. sind wir in Gefahr. Parce que Weil, si on ne peut pas acheter et manger, wenn man nicht kann,
zu essen kaufen. Comment nous allons faire? Wie wollen wir das nachher machen? D'où l'importance Wegen dem die Wichtigkeit, de commencer à réfléchir, anfangen zu studieren, de comment être indépendant wie man unabhängig sein kann, pour ne pas dépendre du système. nicht abhängig sein vom System. De moins en moins, de plus en plus, éliminer tout ce qui peut nous rendre dans la dépendance du système. Und sich vorbereiten, immer mehr und mehr sich unabhängig zu machen vom Que ce soit System. en électricité, Ob es ist mit que ce Elektrizität, soit en eau, mit Wasser, et toutes ces choses all die grundlegenden qui Sachen, pourront être utilisées was sie könnten sonst pour gebrauchen. pousser des personnes à accepter la marque de la bête. All die Sachen, die sie gebrauchen können, die Leute zu zwingen, das Mahlzeichen anzunehmen. Vous voyez, aujourd'hui, Heute sehen wir es ja selber. lorsque on fait la contrainte aux gens de prendre la piqûre, Wenn man redet in den Leuten und sagt, die Impfung nicht zu nehmen, qu'est-ce qui se passe? was passiert? Parfois, des gens, parce qu'ils ne savent pas ce qu'ils doivent faire, ils sont obligés d'accepter Weil manchmal Leute, sie wissen nicht, was machen, sind sie verpflichtet, das la anzunehmen. contrainte. La contrainte. Ils sont obligés. Ja, aber sie werden gezwungen. Et Dieu ne fonctionne pas comme ça. Und Gott funktioniert nicht so. Il nous a déjà dit à l'avance, Er hat uns schon im Voraus gesagt, réfléchissons wir müssen studieren. pour commencer à sortir maintenant. Und dass man schon jetzt sich vorbereitet, um da in dem zu entrinnen. Une deuxième raison Zweiter Grund, pour quitter les villes, um die Städte zu verlassen, c'est la santé de la famille. ist die Gesundheit der Familie. Dans le magazine canadien La Presse, Und in dieser Zeitung von Kanada, La Presse, on nous parle des dangers de vivre en ville. dort reden wir von der Gefahr, in der Stadt zu leben. L'Organisation mondiale de la santé Eben die Weltorganisation von der Gesundheit. nous dit qu'il y a de plus en plus de pollution dans les grandes villes. Und dort sagen sie, es hat immer mehr und mehr Verschmutzung in der Stadt. Cause énormément de maladies. Und das tut mehr und mehr Krankheiten hervorbringen. Nous avons l'installation de réseaux 5G Und eben da hat es die 5G-Antennen. qui vont aussi être une source de pollution pour l'homme. Und das ist auch eine Quelle von der Verschmutzung. Et on sait très bien qu'il y a beaucoup de maladies qui sont beaucoup plus présentes dans les grandes villes. Und wir wissen, dass es mehr Krankheiten, die in den grossen Städten sind, als auf dem Land. Donc c'est pourquoi habiter en ville, il y a les risques pour la santé. Und wegen dem, in der Stadt zu leben, ist auch ein Risiko für die Gesundheit. Le Covid a eu beaucoup de contamination dans les grandes villes que dans les endroits retirés des villes. Eben, und der Covid hat sich mehr verbreitet und schneller in den grossen Städten wieder auf dem Land. Le journal France 3 Und die Zeitung France Soir, nous dit 13% des décès sont dus à l'environnement pollué dans les grandes villes. 13% der Todesfälle ist, weil es hat ein verschmutztes Umfeld. Et on nous dit Und es wird uns gesagt, que les enfants qui vivent en campagne sont plus habiles que ceux qui vivent dans les grandes villes. dass Kinder, die auf dem Land leben, sind agiler als die von der Stadt. Ceux qui sont dans les campagnes, observez, Könnt ihr mal schauen, die auf dem Land leben, ils sont pas derrière les tablettes tout le temps. sind nicht den ganzen Tag hinter einem Tablet. Ils ont de quoi s'occuper, élever leurs animaux. Sie haben genug Aufgaben, sie tun sich vielleicht um ihre Tiere Ils ne kümmern. s'ennuient pas. Sie ist noch nicht langweilig. Mais les enfants qui sont éduqués dans les grandes villes Aber Kinder, die sind aufgezogen in den grossen Städten, sont exposés à toutes sortes de convoitises sind in der Versuchung von allen möglichen et de Sachen distractions und Ablenkung, qui, à la longue, die auf die Länge a plus d'impact sur eux. hat mehr Einfluss auf sie. Donc, une des raisons, Und eben eine von diesen Gründen c'est surtout la santé de la famille. ist eben die Gesundheit der Familie. Pourquoi est-ce que Dieu avait mis les 8 lois de la santé dans le jardin d'Éden? Wieso hat Gott die 8 Regeln von der Gesundheit im Garten Eden gehabt? Pour le bien de l'homme. Für das Gute vom Menschen. Et même Jésus, Und Jesus selber, dans Matthieu 21, verset 11, in Matthäus 21, Vers 11, on nous dit qu'il était de Galilée. dort heisst, er war von Galiläa gewesen. Vous savez que l'endroit où Jésus a grandi, c'est dans les montagnes de Galilée. Habt ihr schon mal gesehen, das ist der Ort, wo Jesus ist aufgewachsen, in den Bergen von Galiläa. C'est un endroit où il était retiré de la grande ville. Und dort war er entfernt, rückgezogen von der Großstadt. Voilà la raison. Und wegen dem, das ist der Même Grund, notre Sauveur auch unser Erlöser avait besoin d'un environnement tranquille et bien pour son éducation.
Auch unser Erlöser hat einen Ort gebraucht für sein Erwachsenwerden, wo ist ruhig und gesund war für ihn. Je veux partager une information avec vous. Ich will eine Information mit euch teilen. L'agenda 2030. Die Agenda 2030. Je veux que vous partez faites vos propres recherches. Ich möchte auch, dass ihr eure eigenen Forschungen machen. Dans l'agenda 2030, In der Agenda 2030 il est prévu ist vorgesehen, que bientôt, il serait impossible de vivre dans certains endroits en campagne. dass es bald unmöglich ist, an gewissen Orten auf dem Land zu leben. On poussera les gens de plus en plus à vivre dans les grandes villes, Und die Leute werden immer mehr gedrungen, in die grossen Städte zu ce qu'ils vont leben. appeler Smart City. Und in denen sage ich jetzt dann die Smart Cities. Je vous laisse cette vidéo Ich lohne euch mal das Video. où cette dame explique justement ça. Und wo die Frau dort das eben gerade erklären. I'm Rosa Corey, and I'm from the United States, California. And my topic, what I speak about, is one of the most vitally important issues of our age, and that is United Nations Agenda 21, Sustainable Development. It is the inventory and control plan. Inventory and control of all land, all water, all minerals, all plants, all animals, all construction, all means of production, all food, all energy, all information, and all human beings in the world. And this is a plan that was agreed to by 179 nations back in 1992. It's a United Nations plan. It's called the Agenda for the 21st Century. And so many of us around the world think that, sustainable development, it just sounds so great. Isn't it about recycling and creative reuse and creating energy and food resources for everyone? And the answer is no, it really is not. It's about moving populations into city centers, concentrated city centers, and clearing them out of the rural areas. So I found out about it in a very unusual way, actually, because I spent my career as a legal witness, as an expert witness for the California Department of Transportation. I'm an expert in land use and land valuation. And so, of course, I was valuing property for the government so that the government could acquire that property for road projects. And what I found about 10 years ago, or 10 or 13 years ago, was that land actually, it was very difficult to say what it was worth because you couldn't know what people could do with it because they were being restricted from using their property. And as I explored that and found that it wasn't just in the San Francisco Bay Area where I was working, it was in fact all across the nation and the world, I looked behind that and I found United Nations Agenda 21, Sustainable Development. The goal is to move everyone out of the rural areas and into the large cities, and to destroy representative government, and to move it into to a more to government by unelected boards and commissions. Now, here in the EU, of course, you've already moved to that position, where it's an erasure of jurisdictional boundaries, an erasure of national boundaries, and that is the goal. Because, as Zbigniew Brzezinski said in 1995, you can't just impose globalization pell-mell as a total movement. You have to do it incrementally, and the way to do that is through regionalization. Every nation that signed on to Agenda 21 has its local Agenda 21 plan. And people in the United States are completely unaware of this. If I go out and talk about this, the United States press attacks me and calls me a conspiracy theorist, which is totally ridiculous. It is a conspiracy, but it's not a theory. It's a fact. Here in Europe, it's openly spoken about, local Agenda 21. The principles are public-private partnerships, which is fascism. And this is how it's implemented on the ground, is through this joining together between corporations, non-governmental organizations, and governments in order to cut out the actual individual, your voter, and instead to take that to a level where we literally cannot penetrate. And this is the goal. So this is already far progressed in Europe.
C'est très intéressant ce que cette dame dit, Aber das ist interessant, was die Frau da sagt, parce que c'est des choses qui sont en train de se mettre en place. weil es sind Sachen, die jetzt sich erfüllen. Où de plus en plus, Wo man sieht, je mehr und mehr, on poussera des personnes à aller vivre dans les grandes villes. dass man die Leute dort drängen, in die Städte zu Faites vos leben. recherches, les amis. Macht selber eure Vous allez Nachforschungen. comprendre pourquoi c'est urgent Und dann werdet ihr verstehen, wieso pour nous was de es commencer à prier, nötig ist, was wir auch afin que verbeten. Dieu nous donne les moyens Dass Gott uns auch die Möglichkeit et la gibt possibilité und Kraft, d'aller dass wir gehen, trouver un endroit où on est déjà prêt pour être loin de la ville. dass wir schon einen Ort suchen, wo wir sind, weg von diesen Städten. Une autre raison Und ein anderer Grund, pourquoi il faut quitter les grandes villes, wieso man die grossen Städte verlassen c'est les leçons pratiques de la foi. ist die praktische Lehre vom Glauben. Nous apprenons beaucoup dans la nature. Wir lernen viel in der Natur. Dieu veut nous enseigner des leçons pratiques. Gott will uns nützliche Sachen zeigen. Quand nous voyons Wenn wir sehen, comment, quand Dieu a dit à Noé que il devait avoir le déluge, wo Gott hat in Noah gesagt, es wird eine Sintflut geben, comment Dieu a fait avec Noé? wie hat Gott mit Noah gemacht? Noé a exercé sa foi. Der Noah hat ja seinen Glauben gelebt. Il n'y avait jamais plu. Es hat ja noch nie geregnet gehabt. Alors il fallait qu'il fasse confiance à Dieu. Und er hat ja müssen vertrauen zu Gott. Il n'est pas resté assis à attendre le déluge. Und er ist nicht sitzen geblieben und hat gewartet auf die Il a mis Sintflut. sa foi en pratique. Er hat seinen Glauben in die Tat umgesetzt. Ça prend la foi Das braucht Glauben. pour Um voir ce que Dieu dit, zu sehen, was Gott gesagt hat. pas pour m'interdire des choses, Nicht, dass ich mir Sachen mais pour me verbiete, protéger. aber um mich zu beschützen. Ça prend la foi pour pouvoir mettre ça en pratique. les amis. Und das braucht Glauben, um das in die Tat umzusetzen. C'est pourquoi on nous dit c'est pas la foi que Noé construit l'arche. Wegen dem heisst es ja, wegen dem Glauben hat Noah die Arche gebaut. Dans la nature In der Natur, ou loin des villes. weit weg von der Nous Stadt. apprenons les leçons pratiques de nos expériences avec Dieu. Und dort lernen wir Lektionen mit der Verbindung mit Gott, mit unserem Je ne dis Glauben. pas que c'est pas possible en ville, Ich will auch nicht sagen mit dem, es ist unmöglich in der mais vous Stadt. êtes bien d'accord avec moi Aber sind ja einverstanden mit mir, que chaque fois que nous partons un week-end loin de la ville, wenn wir jetzt ein Wochenende weg von der Stadt gehen, nous ressentons déjà quelque chose de différent. dann merken wir einen Unterschied. Même de comment notre sensibilité, Auch wie wir die Sachen empfinden, notre sommeil unseren Schlaf et toutes les autres choses. und all die anderen Sachen. Et Dieu veut Und que Gott- nous nous posons des bonnes questions. Und Gott will, dass wir uns die guten Fragen stellen. Mon enfant, tout ce qui se passe, Und wenn wir sehen, eben all mit dem, was hier passiert, je veux que tu commences à aller préparer déjà un endroit sagt Gott eben, du siehst schon, was alles hier passiert. Und ich möchte gerne, dass du einen Ort vorbereitest. Alors maintenant, pour terminer, Und jetzt, um zum Schluss zu kommen, nous devons nous poser la question, quand faut-il quitter les villes? jetzt die Frage ist, wann sollten wir die Städte verlassen? Le signe qui peut nous pousser à nous questionner sur la chose, Und das Zeichen, das uns könnte dazu drängen, darüber nachzudenken, lorsque vous verrez wenn werde ich sehen, les deux institutions que Dieu a bénies die zwei Sachen, die Gott hat gesegnet, à la création de l'homme, die er hat den Menschen avant geschaffen, le péché, vor der Sünde, la famille, le mariage, la famille, die Familie, die Heirat et le sabbat, und der Sabbat. quand ces deux institutions vont être de plus en plus foulées aux pieds Wenn man par sieht, l'ennemi, wenn die zwei Sachen vom Feind immer mehr zu Boden trampelt werden, alors also nous devons commencer à prendre ça comme un signal müssen wir das als Signal nehmen, de commencer à prier pour que Dieu nous mette à l'abri. um zu beten, dass Gott uns seinen Schutz gibt und uns in Schutz bringt. Quand vous voyez dans le monde aujourd'hui, Wenn ihr schaut in der Stadt, in der Welt heutzutage, par exemple au Canada, beispielsweise in Kanada, les services commencent à éviter le mot madame, père ou mère. dann fangen die Behörden an, auf die Wörter Mann, Frau auszulassen. Dans le journal français, In der französischen Zeitung, on nous dit vers la fin des mots père et mère. eben, es wird bald das Ende von den Wörtern Vater und Mutter sein. On dit parent 1, Man sagt parent 2. Erziehungsperson 1 und Erziehungsperson 2. Donc on détruit la famille ici. Eben durch das, um die Familie zu On zerstören. voit la propagande Man sieht Propaganda. de nos enfants qui sont tous innocents, ils n'ont pas besoin de cette propagande, Und unsere Kinder, die unschuldig sind, die haben die Propaganda nicht nötig. afin de les influencer tout petits.
dass sie sich schon von klein verführen Tout ça Und all das, pour nous faire croire um uns glauben zu que c'est machen, la nouvelle norme. dass es die neue Normalität ist. Quand le pape Francis avait déclaré, Und der Papst Franziskus hat gesagt, parlant à un monsieur qui était homosexuel, und er hat dort mit einem Mann geredet, der homosexuell ist, nous ne sommes pas là pour condamner quiconque. wir sind nicht da, um die Leute zu Nous verurteilen. relatons seulement les faits. Wir tun nur Tatsachen auflegen. Le pape Francis Der Papst Franziskus a sagt, dit, Dieu t'a fait comme ça. Gott hat dich so gemacht. Est-ce que Dieu fait des criminels? Macht Gott kriminelle Leute? Vous voyez comment on accuse Dieu? Seht ihr, wie man Gott beschuldigen? Est-ce que Dieu fait un voleur? Macht Gott einen, der dort Est-ce que Dieu fait stehlen? des orgueilleux? Macht Gott Hochmütige? Nein. Nous savons que c'est le péché qui nous pousse, Wir wissen, dass die Sünde uns dazu drängen, qui nous déforme. die uns dort verdrüllen. Et Dieu veut nous transformer. Und Gott will uns ja verändern. Peu importe nos tendances, Ist jetzt egal, was für eine Versuchung peu wir haben. importe nos défauts. Ist egal, was jetzt unsere Fehler sind. Je ne dis pas que celui qui vole est mieux qu'un homosexuel. C'est pas ce que je dis. Ich will Pas du jetzt hier tout. nicht sagen, einer, der stillt, ist besser als ein Le Homosexueller. péché, c'est le péché devant Dieu. Sünde ist Sünde vor Gott. Un orgueil n'est pas mieux qu'un voleur. Weil ein Hochmütiger ist nicht besser als einer, der stillt. Alors nous devons nous questionner. Wir müssen uns hinterfragen. Dieu ne fait pas des gens il ne fait pas des pécheurs, Weil Gott macht nicht Sünder, mais il sauve les pécheurs. aber er rettet Sünder. Vous voyez de plus en plus comment le message du Christ est tordu. Und da sehen wir, wie mehr und mehr die Botschaft von Christus so wird Le verbogen. christianisme populaire n'est jamais biblique. Das moderne Christentum ist nicht biblisch. Et le christianisme biblique n'est jamais populaire. Und das biblische Christentum ist nie populär. Nous voyons de plus en plus comment on foule aux pieds Und man sieht immer wie mehr, was die Wahrheit zu Boden wird. certaines choses qu'on ne retrouve pas dans les Saintes Écritures. Sachen, die man nicht findet in der Heiligen Schrift. Ça, c'est la partie de la famille qui est en train d'être détruite. Und das ist eben der Teil von der Familie, der wird zerstört. Nous avons aussi Wir haben auch noch, le jour du repos de la terre. wir haben auch noch den Tag der Ruhe für die Erde. De plus en plus de magazines confirment. Und immer mehr Zeitschriften tun das Pour bestätigen. sauver la terre, il faut un sabbat. Um die Erde zu retten, braucht es einen Sabbat. Ce n'est pas le sabbat biblique, Es ist aber nicht der biblische mais c'est le Sabbat. dimanche qui est proposé comme ce sabbat. Aber es ist der Sonntag, der wird als Sabbat angepriesen. Allez dans le site de l'Union européenne, Ihr könnt auf die de les Nations Unies. auf Internetseite der Vereinten Nationen gehen. Vous avez des green sabbats, le sabbat vert. Dort haben sie so grüne Sabbaten. Vous avez un sabbat pour le réchauffement climatique. Und haben einen Sabbat für das Klima. De plus en plus. Und immer wie mehr. Où on nous dit, par exemple, dans le magazine anglais, The Guardian, In der englischen Zeitung wird gesagt, The Guardian. on parle du dimanche ralenti, slow Sunday. Und dort reden wir vom langsamen Sonntag. C'est le jour qui est mis en place pour protéger la planète. Und das ist der Tag, den sie einsetzen wollen, um die Erde zu retten. Vous avez le mouvement des travailleurs chrétiens d'Europe Und da haben die Bewegung der christlichen Arbeiter. qui met de la pression pour qu'on puisse trouver le jour de repos pour la terre. Und die tun Druck ausüben, dass man eben den Ruhetag für die Erde findet. Vous avez le pape dans son livre L'Autadossie, Und der Papst in seinem Buch Laudato Si, dans l'article 237, im Artikel il 237, propose ce jour, le jour du dimanche, und dort tut er vorschlägt, den Sonntag zu nehmen pour la planète. für den Planet. Vous avez de plus en plus de pays Und es sind immer mehr Länder, qui commencent à vouloir mettre, comme en Allemagne, so wie in Deutschland, pour mettre en place. das zu vortreiben Et tout und zu viendra einsetzen. avec ce mouvement de l'œcuménisme. Und das alles durch die ökumenische Bewegung. Et c'est pourquoi le pape déclarait, Und wegen dem hat der Papst gesagt, le travail est important, die Arbeit ist wichtig, mais aussi le repos. aber die Ruhe auch. Apprenons à respecter le temps du repos, Und solange wir eben noch nicht haben die Ruhe respektiert, surtout le dimanche. und besonders den Sonntag nicht, Est-ce que vous voyez comment ça se met en place? und sehen wir, wie das langsam wird eingeführt. Qu'est-ce que Jésus avait expliqué avant la destruction de Jérusalem? Was hat Jesus erklärt, bevor Jerusalem zerstört ist Que lorsque worden? vous verrez toutes ces choses, Wenn ihr das alles werdet sehen, il est temps de commencer à partir. wie ist es Zeit, um vorzugehen? Est-ce que nous voyons toutes ces choses se mettre en place, mais nous restons encore là? Sehen wir nicht auch all die Sachen, die langsam werden eingesetzt und wir bleiben hocken? Est-ce que nous allons faire comme Lot?
Machen wir wie Lot, qui c'est ça la dernière minute qui doit partir. wo hat gewartet bis zu der letzten Minute. Où nous devons dire Seigneur, Oder sollten wir sagen, Gott, aide-moi. du mir helfen. Où est-ce que tu veux que j'aille? Wo willst du, was ich hingehe? Commencez à prier pour que Dieu puisse nous guider et nous donner les moyens pour pouvoir nous trouver un endroit Und anfangen pour beten, préserver nos familles. dass Gott uns einen Ort gibt und uns führt in einen Ort, wo er kann uns beschützen und unsere Familie. C'est ce que nous devons nous poser comme question. Das ist eben die Frage, die wir uns stellen müssen. Et nous prions Und wir werden beten, que Dieu nous aide. dass Gott uns hilft. Si vous recevez ce message, Wenn ihr die Botschaft bekommt, prions tun wir beten, que le Seigneur puisse nous guider maintenant dass Gott uns führen kann jetzt, à trouver l'endroit um den idealen Ort zu finden, pour protéger nos familles, um unsere Familie von diesen Sachen zu pour commencer à beschützen. être autonome Dass wir unabhängig werden. en électricité, In Strom, en eau mit et Wasser en nourriture, und mit Essen. pour qu'on ne tombe pas dans le piège Dass wir nicht in die Falle quand il y aura gehen, l'obligation d'accepter la marque de la bête. wenn das Mahlzeichen vom Tier aufgezwungen wird. Que Dieu nous bénisse Möge Gott uns et segnen qu'il vous bénisse. und möge er euch segnen. À très bientôt. Bis bald.